Mheshimiwa. Songa hivi. Marieta Steve Arika umwe musebe kwa diebeno ngwaka ng'ambi yamano eira narirete abantu betu ndibali umusocho nyepale nero sibu lero ntwacha konyichaki gwakira gavana yeto Simbarati ng'ambi yamano asogotuma aba engineer gocha lero gochake pale yeiga ne contract na yachite nengia nero nyanchiro nitinga ekolika abantu bekinyoleke naindi nabumo kulinda epale yi naindi nkubasabanga mo basikugora muchanga gosikurusimage na yakwe kwepara epara tetero sikubuya aba na injina muchotenga yabeire buya contractor nengia yatebire ngobekera muchanga omuya sama karabati yako bekunkobe kwale nainde ntwigwana no mushimiwa Maraki mushimiwa Kiamka Magwat epara iri batokonyitikira somo paka igoro twigwana nirenga tonyesukie eike echikomirana liekogenda mwembe egere na abantu baito baraete ntete gutwara mipaka nga twarosie para so mupakole twatikero nandete gutuka nga nere negasi okubwatira nokukoro kuya ne gavana no muchumbo ito Sairi Janda nere kumwakira ngambi yamono twagamba tukaigwana ntondete kubwaterana asichipare chiga asokorosi buneyiga nerorosi gocha nchina bwatere gocha gatande gochiga no mugabana Simbarati egera torolenga abantu baito baibeno ichinchinkobere ikiagera buna bono roche abalemi bemesimbare gaiga chainere gaiga abantu bagusinyukoira ebintu echiro igo ase wiki ya muchi wiki ibere pale munchini ngochare ko nyandoba asaba nencho chakutumia maete tokwagacha para chonsi gusi chonsi rimo okorosia ya mwakora mwagende yende yakogera buna bono budget nande yeitubuna MCA mbono ereime chipala ni chinyinge chirabe chokorosiwa yekogera na national Mheshimiwa Chanda naendete ko sukuma chipala chirosiku ne county ne governor nero ntutoro buna MCA igo bugimambo gotigara ali asebwalinge igo goetera chipala ne bintu binde binge goika echenchebe nande echenchingia. Kwa majina naitwa Calvin Angwenyi Nyakundi. Mimi ni resident engineer Nyaribari Chache, na leo tumekuja katika shughuli ya kufungua hii barabara, na tutakuwa tunajaribu kupanua na kufanya grading. Tutaweka material maram safi, alafu kisha tutafanya mahali ambayo tume-identify strategic. Tutakuwa pale na culverts, naweka scour checks, angalau wananchi waweze kufurahia kazi ya serikali ya Simbarati. Na tunajua kwamba itakuwa sawa kwa sababu tayari we have a very able contractor here, and we also have the blessing of our kiongozi Mheshimiwa Arika. Na tunashukuru kwamba wananchi wamefurahia hii project, na tunajua wananchi wana support, na tunaomba itakuwa salama. There are certain standard dimensions ambazo zimekuwa specified, na contractor wetu anazijua, mheshimiwa wetu anaijua, na wananchi tayari wanafanya na sisi kazi. Tayari tukipita throughout the road width tunaona kwamba there is not much encroachment on the road carriageway. Kwa hivyo hakutakuwa na shida yote ya kwamba mwananchi atakuwa analalamika ati shamba yake imekatwa, kwa sababu tayari upana wa barabara inajulikana na wananchi wameshajilainisha. Sasa Marieta Nguru Julius Otungu on behalf of a company kurukunga Olium International. Engineer contractor ndase pale yega. Itangani ngo appreciate yo mheshimiwa Steve Arika na county government ya Kisii through asomosike governor Simbarati asemere memi yabagendete echipara nenje konganjera ngora ase pale yega. Njinaja gusabanga abananchi baitega to kore gasi yega nje tini chikorusi bantatambe bagoja gukora gasi ga. Na abantu bokorabia abantu no narusetiga. Na abantu bagokora chigasi cy'umu engineer teba abantu nabo ekenyoreke iga nabo bago benefit. Nenje ngusabanga mo tobwatera namo egasi nabo gokora gasi ngiya epara to kore pare ngiya korengana na instructions cy'umu engineer. Igo tobwatera nandu aminto to kora magendera raito
na Nyaribari yaiterabe na ward yaito ya Ibeno through Mheshimiwa Steve Arika nere egasi agokora engiya nere erabe buya naende moroseri erieta kiagera nabo ndoche ng'a abanainchi mbagogerete amagenderero aye buya mono sana inche ndoche ng'a ase para buna twaechakire nabo togosaba Nyasaye ng'a egwete gekoba engiya epara ntwakorete bush clearing nkogora tori grading naye nkoera erero goika Mheshimiwa within a week's time na abanainchi baga iga okonyora ng'a epara eye twayekorire igo terigochi koba gekanya komenya iga igo ndanyekore very fast erinde abanainchi bagenderere gotwara eservice engiya ya epara eye iga. Igo nabo nkoteba ng'a bwango ndanyekore naegwete buna ere engiya. Inche iga bono nagokire ekiagera naminete ng'a epara eye iga naete nabo ngoetera yabunire ego affect saiti ase okobuna chipikipiki na spare part yachire igoro. Mwananchi tari gotaka oikaransa pikipiki igoro agotaka gochia kobotoka ande omogongo, lakini ase rero ndoche eturache tochakoraria enchiri bono toche tobaeti ase obwororo naende batari gochia konyara konya mochando onde bwensi, mochando toiyo onde bwensi. Ase amarieta nkoroka Maureen Momanyire Timo, inche na omwananchi Nyaribari chache, nare goeta gochia echiro nanyorire Mheshimiwa oito amo na abanto baye batoroseirie epara, nagokire sana naende naigure buya gekogera ekero tokoenda echiro togochandeka sana, ekero tokoirana ekero sana sana ekero embura etwete nkonyora toro obokong'u. Naigure buya naende nkotebia Omheshimiwa oito mbuya mono amo na omogavana oito Simba Arati ase emeremo eye bagendererete gokora, twabaeire okoboko naende togoteba mbuya mono naende mbuya mono ase eng'encho ya emeremo emiya eye bagendererete gokora, mbuya mono.